Bia kɛ mal kä Nuer TV, jɔwän banɛ liŋ ruacdan ca lat rɛy dhɔaran kä Fangak kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci rɛy nhial cɛ bo̱k kɛ jɛ. Rɛy nhial ɛn ci bo̱k ca lat ɣöö ci rɛy nhial da̱ŋ diɔ̱k helicopter Antonov ni kɛ rɛy nhial tɔ̱tɔ̱ kɛ rɛy nhial SSPDF kɛnɛ UPDF ala Uganda People Defense Force. Ca lat ɣöö ci kɛn nɛy ti cuɔp kɛ ki̱thni ci kɛn kɛ jakä ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn bar cikɛ riŋ rɛy pi̱i̱ni kiɛ rɛy nyɔc gua̱a̱th mi thil gua̱a̱th kun mi nɛn kɛ thi̱n. Wa riɛk ci di̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛ kɔn ti la Nuääri tin kɔn tin ca rɔ bar rɛy wec kä Fangak kɛ ɣöö ɛn kumɛ Kiir Mayardit dec ni kɛ kɛnɛ dec ni Uganda kɛ rɛy nhial danɔ jäl kɛ kɛ ɛ wa go̱o̱r kɛn guäth tin kɔn tin te gaat kɛnɛ mɛn tekɛ thi̱n. Nɛmɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kiɛ jiath lɔaac ɛ kɛ mi danɔ lat kɛ kumɛ Uganda kɛnɛ kumɛ South Sudan. Kumɛ South Sudan ruac ɛn ɣöö jɛn te mal tëë thi̱n. Mal kuackɛ gua̱a̱th ɛ danɔ tëë thi̱n. Mi mal ko̱ te rɛy wec kä Juba kiɛ kam ja̱a̱n ɛ jɛn kualɛ kui̱cä. Kä mi ɛ ja̱a̱ŋ tekɛ mal ɔnɛ ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn ci kɛn tekɛ mal. Kä mi ɛ pay kärɔ̱diɛn näk pan ni cop jɛn 102 cikɛ li̱w. Pa̱nydiɛn kärɔ̱diɛn kɛn in kɔn di cual i̱ ja̱a̱ŋ. Kä riɛk mɛ tuɔɔk ɛ rɛy wec kä Tonj East County. Kam ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. Jɛn gua̱a̱th ɛ danɔ ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Gua̱a̱th ɛ diɛn kum mal kuël ɛ te thi̱n ɔ. Kɛn tämɛ kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn näk kɛn Nuäärä rɛy wec kä Fangak. Bä kɛn gaat kɛnɛ mɛn. Go̱r kɛn guäth tin kɔn tin te Nuäärä tekɛ thi̱n kɛ ɣöö dee kɛn kɛ näk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn danɔ tekɛ thi̱n kiɛ jɛn danɔ la latdiɛn. Plandiɛn in ca lat ca jɛ ŋa̱c. La targetdiɛn kɛɛliw go̱r kɛn ɣöö dee kɛn county ni Nuäärä diaal dee kɛn kɛ ka̱n. Jɛn duɔ̱ɔ̱pɛ danɔ ɛn go̱r Kiir Mayardit ɛ ɛn ɣöö bɛ lät kä Nuääri. Nɛy ti kɔn ɛ bɛl kɛ tämɛ kɛ nɛy ti kɔn la Nuäär tin kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö kɛn kua gaatkiɛn kuak la näk, gaat kuak displace kiɛ juɔc kɛ kɛ rɛy dho̱r tin kɔn tin tekɛ thi̱n rɛy nyuac gua̱a̱th mi tekɛ pi̱w ti ŋuan. Cam nyi̱i̱thkɛ kä thilɛ kɛ kuän mi cam kɛnɛ. Ni ɛn köl tin kɔn ɛn tɔ̱ckɛ thi̱n thilɛ kɛ. Kä nɛy ti kɔn la kua̱r rɛy wec kä Juba tɔ̱ckɛ kä dhaŋ ni ti gɔw. Cam kɛn kua̱n ti gɔw kä maath kɛn pi̱ ti gɔw. Ɛ cäŋ ɛ nyi̱i̱th cɛ raan lɛ jek. Dɔl kɛn tuuk kä math kɛn kuaŋ. Ku gaatkiɛn ku kɛn jɔɔy. Kä gaat Nuääri kɔn ti di dee wi̱n ɛ Nuääri ce̱tkɛ Fangak ku naalɛ niɛɛr rɛy nyuac, rɛy nyiɛth, rɛy nhiɛli. Gua̱a̱th mi thilɛ kuän mi com mi jek kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱ humanitarian bä thilɛ kɛ kɛ jɛn kui̱ ko̱r danɔ ci tuɔɔk. Thil ram mi diɛɛr kä kɛ, cäŋ ɛmɛ naan ɛ cuc kɛ. Ci den walɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ, cäŋ ɛ 3 kä pay 6 ɛmɛ, ci ciaŋ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö helicopter ku lɛ ja̱l kɛ wi̱i̱ naath pɛrɛ kɛ nhial, go̱o̱rɛ guäth tin kɔn tin te naath tekɛ thi̱n, ku naalɛ tɔ̱ŋ ni ro̱o̱diɛn rɛy yiëër. Ciaŋ mi bec bec. Kä ji̱ kɛ gaat bec ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö gaat tiɛɛni ti ku lɛ te rɛy yiëër, thilɛ guäth ti wä kɛ thi̱n, jɛ rɛy yiëër ti naath thi̱n, kä kuer tin kɔn lɛ tiɛ kööni kɛn mi bec bec. Ku ŋuɛ̈tni kɛn ti kɔn tin kulɛ go̱r nɔ dee kɛ nyieny kɛ dec kumɛ mɛn bee kɛ piny kɛ ɣöö dec ni bä kɛn kɛ piny kä bä kɛn kɛ rɛy nhial ni bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kiir Mayardit cɛ ko̱r kɛ piny cɛ jɛ luäŋ ɛ ko̱r nhial. La mɛn ŋäth kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ko̱r nhial. La nɛy ti cɔal kɛ Tɛ̈t kiɛ Colo tin ruac kɛ wut ɛ cɔal kɛ Johnson Olony. Kɛn ti kɔn ti kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit la SSPDF kɛ ji̱ Uganda People Defense Force. Kɛn bä thilɛ mi luäŋ kɛnɛ. Kɛ ɣöö cäŋ kɛn rɛy babur kä babur la kɛn cua thor na nan kɛ jɛ. Kɛ ɣöö babur jɛn gua̱thdan ci kɛn mec diaal kɛn kɛ wä la̱th thi̱n. Lɔ rɛy babur kä thia̱ŋ jɛn cɔl kɛn ɛn ɣöö yɛ sanctuary diɛn. Ɛn whole tribe community kɛɛliw duŋ Tɛ̈t kɛɛliw cäŋ rɛy babur. Nɔmɔ kɛ gua̱a̱th ca ben bɛ bɛc kä kɛ kɛ ɣöö cäŋ dan wa jɛ yuan mac ɛn babur yɛn mɔ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱thdan ti nɛɛkiɛn diaal tekɛ thi̱n. Targetdiɛn go̱o̱r kɛn ɣöö dee Fangak dee jɛ däk kɛ ɣöö dee kɛn cu luaar. Jɛn dan go̱o̱r kɛnɛ. Ɛ nyɔk kɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk ɛn walɛ ko̱r ɛmɔ tuɔɔk rɛy wec kä Kanal kam SPLA-IO kɛnɛ SSPDF. Gua̱a̱th mi ca lat ɣöö ca nɛy ti cuɔp kɛ rɛw ca kɛ näk thi̱n ci kumɛ ci kɛ report mɔ ci kɛn ɛ ŋun. Kä guic kɛ jɛn ɣöö pek nɛn in kɔn ca näk ŋuan kɛ cikɛ nɛy rɛw kärɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ko̱r mi di̱i̱t. Kanal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ wänɛ kä PG tekɛ piny SPLA-IO. Kɛn guäth kɔn ti dec ni thi̱n ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ nyieeny kɛ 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 ɣöö jɛn dualɛ. Ci helicopter cɛ jäk gua̱th ɛ daanɔ ti nɛy ti tɔ̱ thi̱n kɛ ɣöö ŋäc jɛn ɣöö nɛy ti tɔ̱ ti kɛn kɛ mɛc. Mi tëë mi dee kɛn ɛ tuɔɔk dee kɛ ba̱r anan ci kɛn dee cop. Ko̱r rɛy nhial a biey bɛ kulɛ bi bo̱k thiɛkɛ. Ɛ jɛn mi la jiɛɛn mi bɛ kɔn go̱o̱r guäth thi̱n kɔn in tin te civilian thi̱n. Guäth kɔn ti gaat kɛn ɛ dɔ̱ŋ kɛ mɛn ti kɛ thi̱n jɛn gua̱th dan la wi̱i̱ a deal ti thi̱n bɛ na cu ma̱ran wi̱ni mi kä näk kɛ naath. Ciɛ ko̱r in ci tuɔɔk ɛn walɛ mɛn ca lat ɛn ɣöö ti ji̱ buɔ̱n ti kɛ thi̱n duundɛ ɣöö ka̱n pekdiɛn ka̱n ɛ lat. Jɛn bo̱k ɛn a kɛ chemical in Kiir Mayardit. Kiir Mayardit bi kui̱c ɛ guɔth kɛ tin diaal bi Kuoth bɛ jɛ guic kɛ tin jiäk diaal kɔn ɛ lät ɛ kä Nuääri kɛ cieŋ ni jiäk ɛlɔ̱ŋ cikɛ cieŋ ti gɔw. Bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ kä lɛ rɔ̱diɛn. Bye bye.